Hello, everybody. Welcome back to another episode of Honkai Star Rail. In the last part, we jumped back into the game with the new event that they added in, the Sojourner's Ghastly Reverie. Well, we teamed up with Gwynaiven. We teamed up with her to investigate reports of ghosts that she saw on her stream. Well, things didn't quite go as planned. While we did find the ghosts, we were going to be kicked out before we got sucked into this strange illusory maze where we've gotta find our way out. So, let's see here. Oh, I knew it. Opening all the boxes! I don't know what that did, but it did something. Speakers, In this side room, there are various chests to choose from. Please select the least expensive one. As for the porcelain vases at the entrance, the blind young servant's face twisted. Okay, wait. Alright, so. Break all. Wait, General Otter, enduring so much of the battlefield, I'm sure you show compassion for the wounded and fallen soldiers. Please break all the cerulean vases. With the vermilion ones, they must remain intact. Alright. Fuck your vases. Yeah. Alright. Rip. Oh, yeah, it's because I fucked this one up. Alright. The least expensive. Which would be that one. Then I'll break all of the blues! Fuck the blues! Alright. Open the door, man. その声、フォフォですか。こちらへ来てください。どういうこと。鏡の中から人の声が聞こえた。この声、知ってる気がする。 Hello, mirror. Mirror, mirror on the wall. Fofo, 鏡の中にいるのですか? やっと見つけました。 雪衣様! 水炎が得体の知れない力に飲み込まれてしまって。 とにかく気をつけてください。 私、 まだケンナイフンさんを見つけられてないんです。 どこに行ったのかわからなくて。 まずはあなたたちをそこから出すのが先です。 さあ、 鏡を通ってこちらに来てください。 ここは水炎の上空? おや、 鏡がいっぱいだ。 もしかして。 Not all the mirrors are real. その通りだ、小娘。 この場所は絶えず変化してやがる。 俺らの脱出を防ごうとしてるんだろうな。でも、きっとこの鏡の中に脱出できる出口があるんだよね。みんなで一つ一つ見てみよう。Check every single mirror. What do we got? Only three mirrors?
this one. この鏡の向こうにいるのは本物の節意様みたい。本物の？つまり元凶の中には偽物がいるということですか？ Healy must be trying to trick us. なるほど。恐れる必要はありません。フォフォは私のことをよく知っていますから。 I just went to the first mirror. I want to see what the other two do. But I'm going to investigate. Fofo, come here. Step in on her. あの苦物犯眼こんな職割りごという態度だったか。他の鏡を調べて。いや、なんかコメディアック。本当に役立たずですね。出口はここです。早くこちらに来て。節意様は少し冷たいけど、私にひどいことを言ったりしない。これは節意様っていうより尻尾に似てるね。中間は耳に逆らうってやつだ。ちょっとクリティシズム。他の鏡も調べよう。All right. I was right. The first one was always the right choice. 水煙の状況はこの鏡の本物の。なるほど。でも今は自分を Pass the mirror. So, Fofo, 鏡を. ちょっと待ってください。 本物か偽物か確かめるために質問がしたくて. What's the relationship between Zuye and Hanya? Kanwa, それは誰ですか? Well, there's my answer right there. なんでもない。 聞かなかったことにして。きっと人には言えない秘密があるのでしょう。別に骨で入ったわけじゃないもん。じゃあ、あと。No, that's suspicious. さあ、フォフォ。ちょっと待ってください。カンアは私の妹ですが、これだけでは真偽を確かめられないでしょう。 メイクセンス。天皇が直を報する。明佐フォフォは芸に精通しており、誠に勤勉である。資質不足のため、業務に当たるにふさわしい。従って抜擢の公文書を今でも覚えています。間違いない。この鏡の向こうにいるのはきっと本物の節意様だ。 No, I want to see what the other mirror has to say. Well, let's see what this one has to say. So, Fofo. Just wait. We are both the Jewel of Hangan. Of course, we are colleagues. The Sion who locked us here is the Setsui and Kanwa, who are siblings. I don't know. 彼女の尻尾には強大な作用が宿っている。あれは私が夢にまで見た力です。どんなに時間が経っても尻尾はモテモテだね。お前は黙ってろ。じゃあ、Let's go to the middle one. また鏡か。気になれな。尻尾、尻尾見て。私たちこの元凶の端っこまで来ちゃったみたい。ここにある鏡で最後かな。Went from right to then to the middle, then it's probably the left, right?
フォフォ、早くこちらへ。まずは。This is about Fufu's personality. 罪人を逮捕する判官として、臆病な性格は職務怠慢に等しい。あなたたちが元凶から離れた後、私が厳しくしつけましょう。That sounds legit. 今の話し方。Maybe it's not. なんだか節井様っぽくない。バカな。偽物に決まってんだろ。What about the tail? この任務が終わったら、彼女の尻尾も回収して沈黙するつもりです。この偽物が。待ってやがれ。ここから出たら真っ先にお前をとっちめてやる。じゃあ。All right.What about the middle? Fofo. 彼女の慎重な性格は獣王子の判官にふさわしい素養と言えるでしょう。臆病を慎重なんて言って褒めるやつは初めてだぜ。食悪くて吐きそうだ。両言の最も強い断片。長い年月が経っているというのに、これほどの実力があるとは驚きました。は、今の一言でお前の目的が分かったぜ。じゃあ、Right, and then the right. フォフォ。まずは。今夜の行動が終われば。フォフォは免職になるでしょう。彼女に獣王子の仕事は向いていません。本当？じゃあ退職届は出さなくていいんだ。バカか、嘘に決まってんだろ。たかがヨーマ、私に食われるのが筋ですね。ほーら、尻尾を出しやが。見分ける能力には自信ないけど、この3つの鏡の中に本物は一つもなかった。どの鏡の中の節衣様も私の知ってる節衣様じゃなかった。あのクグツハンガンは俺様を買いかぶったことも油断したこともねえしな。それに節衣様とは長い付き合いで、彼女は私が臆病だってことを知ってるけど、私を厳しい。獣王子は気にしてねえのに、お前が勝手に気にしてるだけじゃねえか。俺様の足手まといにならない限り、お前が臆病だろうがなんだろうが、俺様も気にしねえけどな。なあ、何しやがる小娘、あっち行け。Your judgment was pretty accurate. You two actually get along pretty well. なわけねえだろ。ふざけたこと言ってる場合か。で、これからどうする？元凶は私たちを足止めしようとしてる。でも、際限なく自分の境界を隠せるわけじゃない。だからここには四つ目の鏡があると思うの。あそこの浮遊島の上に鏡があるみたい。ちょっと遠いけど。I believe in myself. あたし、這いつくばって進んでもいいかな。たく、しっかりしろ。I don't think crawling will help you anyway. Naki Mushi が本当にこの道を通れるとはな。こんだけの年月が経って、ようやく成長したってことか。フォフォ、早く通ってく。後戻りはしたくないけど。人にはそれぞれの気質がある。
半眼になることは従軍することとは違い、単に熱意や勇気だけが求められるわけではありません。フォフォを半眼に抜擢したのは獣王ですから、きっとそれなりの真意があるのでしょう。あの化け物ども、一体こんな泣き虫のどこが気に入ったんだか。行こう、この鏡で間違いない。I didn't ask you the question. Okay, never mind. She does it for me. 私たち水泳に戻れたんだよね。無事に戻れて何よりです。どうやら獣王氏の今日の運勢は悪くないようですね。節衣様、無事でよかった。ここに来るまでの間、何か問題はありませんでしたか？Yes, get on my body now! さすがハンガン様、警戒心が強い。事情は分かりましたが、今は不縁の心配をしている場合ではありません。水炎はさらに強力な作用によって元凶に引きずり込まれ、沈黙に向かったメーサたちとも連絡が取れなくなりました。フォフォ、もし私とカンアでその妖魔を抑えることができなければ、その役目はあなたが負うことになります。え、私には無理です。節衣様やカンア様みたいに腕が立つわけじゃないし、戦う時は隣で震えてることしかできないし。そんな風に自分を卑下しないでください。西洋は別の西洋に憑依された肉体を奪うことはできない。これは半眼としてあなたの絶対的に有利な点です。 I'm possessed too. Do I also get an advantage? You know, the weakest person has their strengths. 慰めてくれてるのはわかるけど、なんかあんまり嬉しくないかも。ごちゃごちゃうるせえな。後半だけ聞いときゃいいんだよ。So、I do every day at work. 西洋は獰猛ではありますが、血肉への渇望から逃れることはできません。だというのに、あなたは今まで妖魔を抑え続け、正気を保ちながら38年間獣王に仕えてきました。 Shit, how old is she? あなたはすでに She looks as old as Clara. もっと自分に自信を持ってください。この点においてはどの半眼もあなたには及びません。妖魔を抑える、私は尻尾を抑えられてません。私と尻尾はどちらかというと友達かな。ペペ、食料なんかと友達になるわけねえだろ。 What do they all say? 尻尾、私たちみたいな小さな断片にはもう両元の力なんて残ってない。小娘に簡単に制圧されてもおかしくないんだから、もう強がるのはやめたら。お前は黙ってろ。剣炎は強いですが、あれをいくつかの断片に分裂させることができれば沈黙も可能かもしれません。いい算段だね、ハンガン様。せっかく盛り上がってきたことだし、私も策を出してあげる。まずは広い場所に移動しよう。例えばあそこの円楽亭とか。Alright, this is Nasiris's plan. 行きましょう。 Oh boy, here we go. What's in Kuhoho? Waffle? I'm hearing them say her name, but I can't actually say it. Alright, so. Can I not. Wait. I want the settings! Can I not.
I forget how do you check, how can I scan, how can I, can I not, like, view them? Oh, there it goes. Duh. So the trial. Let's see what we got here. Mine is... You got a lot better crit rate than I do. Damage is a little bit better. But, all around... Stat-wise, it's better. Obviously, you have the five... Obviously, you have that. I think mine's better, so I'm gonna go with mine. Fuck the trial. And then... Miss Jing. Miss Lucha. Or Miss... Miss? It's clearly a man. Alright. And then... Clara, I guess. Miss Clara. Oh, I don't need. Wait, no, I don't need Lucha. Cause I have her. Shit. Whoa. I fucked up. I don't need two healers. その両元は多くの西洋が一つに融合した存在なの。でも私たち西洋はそれぞれが憑依していた宿主の感情と欲望に染まってる。だから互いに嫌悪して誰とも融合したいとは思わない。まるで一人の頭の中に複数の人格があって常に喧嘩してるみたいにね。例えば両元とか私たちが倒そうとしてる敬遠とか、強い西洋なら弱い西洋を飲み込んで一時的に屈服させることはできるかもしれない。でもその均衡は外部からの刺激によって簡単に崩れてしまう。将軍と戦って私たちに分裂した両元みたいにね。つまり敬遠の崩壊を誘発させる。この方法ならいけるかもしれません。敬遠が分裂して力が弱まった隙に獣王氏が放棄で断片たちを一つずつ封印すればいい。ですがあなたはなぜ同族を裏切るのですか。私たち先週に手を貸す理由はないと思いますが。理由？西洋が動くのに理由なんている？もしかしたら自分が敬遠に飲み込まれたくないからかもしれない。力技しか使えないあのデカブツが気に食わないからかもしれない。ただ将軍と戦ってみたいからかもしれない。あるいは獣王氏と私を見逃す約束を交わしたいからかもしれないね。Don't believe Cyrus。 獣王氏の半眼たるもの、果たせない約束はしません。それで目の前の危機を解決できるなら獣王にあなたを自由にするよう進言しましょう。ただその後の結果は保証できませんが。はあ、ハンガン様は本当に頭が固いんだから。分かった、今日のところは私が身銭を切って先払いしておく。その代わり約束はちゃんと守ってね、クグツさん。私とケイエンは一緒に航路に閉じ込められてた獄囚仲間だから、お互いのことをよく知ってるの。あいつは力こそ強いけど精神年齢は子供より幼くて、ひたすら勝負に執着してる。私ならたったの巫女で奴を自滅させられるよ。じゃあもう少しお前の体を借りるね。God, fine. All right. What can we do over here?
thing here. They will operate console at time, at the moment. Response, possibly.俺はすでにこの円輪を陣地にし、獣王子の犬どもを傀儡にした。将軍さえ来ればすぐにでもあの戦いを再開できる。そんな時になぜ同族で争わなければならない。お前が操る烏合の衆に何ができるの？雑魚がいくら集まったところで一撃で消されるに決まってるじゃない。でも私は違う。私は偶然にも素晴らしい駒を手に入れた。あの元老を追い払った素晴らしい駒を。元老？元老、思い出した、思い出したぞ。それほどの素晴らしい駒なら俺も欲しい。お前が操る名鎖で私のところに来なさい。私が憑依している七死人を倒せたら、私は甘んじてお前に飲み込まれ、将軍との戦いで力を貸してあげる。どう？よし、決めた。俺も俺の駒たちも今すぐお前を探しに行く。God, man, it's still perfect bait. ちょろい。せ、平原の話から察するに、外の名鎖たちは全滅ってことか？役に立たねえな。つまりこれから仲間たちと戦うことになるの？クグツにも思いやりの心があるの？お前たち、あの敬遠に勝ちたくないみたいだね。西洋から見たらこんなの単なる取引なのに。同族だろうと仲間だろうと、勝利さえ手に入るならできないことなんてない。どっちにしろ今から覚悟しておいて。敬遠の駒、お前たちの同僚と戦うことになるんだから。はあ、あなたたち二人に渡したいものがあります。こちらへ来てもらえますか？What can do? あなたもフォフォもケイエンと戦う前にこれを受け取ってください。これは構造士が作った宝器、増月の氷炭。獣王士が手を加えたもので、本来は西洋を閉じ込めるために使おうとしていました。ケイエンに操られている名鎖と戦った後、この中に分裂した西洋を封じることを忘れないでください。それから、フォフォは半眼になって日が浅いので、まだ経験と鍛錬を積む必要があります。それと敬遠に操られている名鎖たちに対してもどうか手加減してあげてください。何言うんだよ。これから危険な敵に立ち向かうから、尻尾も力になってね。へえ、お前強気なことも言えんじゃねえか。足さえブルブル震えてなきゃ信じるところだったぜ。言わないで。私だって必死に勇気を振り絞ってるんだから。半眼なのに今まで七死人さんの後ろに隠れてばかりで。節医様が言ってた、西洋に取り憑かれてる人はもう脱射されないって。だから今度は私がみんなを助ける番なの。やれやれ、小娘に空気を入れられて膨らんだ風船にでもなった気分だ。おい、ぼさっとしてないでさっさと行くぞ。フォフォ、からくりの身ではありますが、
私も一瞬恐怖を感じました。節衣様も怖いんですか？はい、いとも簡単に命を操る妖魔を前にすると私は怖くなる。もう妹と一緒にいられなくなるのではないかと。節衣様も七し人さんも怖いんだ。私そろそろ行きましょう。今から手分けして剣炎に取り憑かれた傀儡たちを撃破していきます。あの愚かな西洋が気づく前に蔵月の氷炭に全ての西洋を閉じ込め鎮圧しなければ。それって素系大蛇人を使うってことですか？はい、素系大蛇人の中心で陣を起動しますので、完成したら請求台で落ち合いましょう。わかりました。Oh boy. Alright. So now I can interact with this thing? So. Big elevator. Alright. Can't go that way yet. Kayen はあんなに強いのに、どうして簡単に分裂したりしたんだろう。強ければ強いほど平気で相手を見くびるもの。だから弱さが生きる道になることもあるの。これが。I got you with the flag! 助けて、尻尾。さっきの威勢はどこに行っちまったんだ。これで経営の一部が氷炭に入ったんだよね。うまくいって本当によかった。 Roll down for the count. Look at him. Roll down. The fish are all dead. Poor fish.Beat you up with the flag. Kamisume, 早くお前の神人形を出せ。呪文の唱え方を覚えてるか。Fight was over by the time you started, by the time she finished her incantation. It's like Danny Phantom with the, これでたくさんの西洋を氷炭に閉じ込められた。行こう、節衣様と交流しないと。It's like Danny Phantom with the, But they, what the fuck was it called in Danny Phantom that they used to trap ghosts? Uh-oh, there's Gwen. Cool. Oh, she's possessed. Oh, she's possessed. She's possessed.二人とも無事で本当によかった。
ケイエンに操られていたメイサたちは私が倒しました。あまり傷つけないように倒すというのはなかなか面倒ですね。あなたたちの方はどうでしたか？はい、ケイエンの断片はほとんど閉じ込められました。なら、あとは蔵月の瓢箪の中にある断片を速携大蛇人に沈伏するだけですね。ケイエンの力は剥ぎ取りましたので、もう水炎のもろもろに影響を与えることもないはずです。この瓢箪、綺麗。もしかして、先週のお宝？ケイナイフンさん、気をつけて。ジンに近寄りすぎるとめまいがするかもしれないから。平気平気、私こんなに近くで獣王子の太陽道具を見るの初めてなんだよね。ホフォン、その女を近づけるな。Oh boy. Alright. We got a floating eyeball. Cyrus cannot be selected or directly attacked. When other enemies' targets have been eliminated, Cyrus will lose some HP. Cyrus uses their ability Rapid Gambit. All enemies will immediately take action. Wonderful. Oh. This is an auto.気を緩めるな。 Alright, Mr. Lucha. やっかよ、避け。この体に治療はいらない。もうじゃ、サイリン。 Alright. 隠れろ。ベレシコ。What do I gotta beat her up for? 厄介ですね。みんな大丈夫？奴はあまりにも多くの採用を吸収しました。こちらの体力が尽きるまで戦ったとしても、私たちに勝ち目はないでしょう。勝ち目がないとは限らないぜ。採用は融合したときに均衡が崩れやすくなる。これは奴が言ったことだ。どうすりゃいいかわかるよな、フォフォ。でもビビってんのか。俺様がいなくなればお前は夢の生活ができるようになるんだろう。
ママ殿、お前たちもこっちに来たらどう？抵抗はやめて、私のものになれ！勝てないからってズルでした。Oh boy. Ue, I'll also absorb it. See how it goes. てな小賢しい真似しかできない奴が気に食わねえだけだ。She's helping me now. She's not in the fight. I'll keep supporting with all my talismans. Thanks, lady. Appreciate it.この月下で全てを照らさん。亡者再臨。くだらない。月光を剣とす。この風情が勇気を出さなきゃ。殲滅開始。お別れの時だ。この月下で全てを照らさん。 Where are those? Fuck the jars!ありがとう。償い。たまえ。忘れません。亡者再臨。Nothing happened. All right, get that off of you. Thank you, Sasuke. Thank you.彼の時だ。怖くない。排除せ。神聖に刺す。ベレシコ。甘く見たな。これはどうだ。抵抗するな。クラールから離れろ。クラーラもみんな捨てて素晴らしい。
度胸だね。厄介を避け。ありがとう。次ユナイトの絵忘れません。亡者再臨。ふわっKill yourself! Fucking eyeball. Anticipated turmoil. I can't read that. Too much text and it goes by too quick. Fofo, 一体どうなったのか話を聞いてみよう。 All right. Is that spear bearer? How are you doing, lass? Fofo についていたものは消えたようですね。フォフォのことを思うと、喜ぶべきか、悲しむべきか。いえ、やめておきましょう。感情的な思考は、私の得意とするところではありませんから。今回は、手を貸してくれて、ありがとうございました、七死人。もうすぐ中央市の増援が来ますので、ケーナイフも遺憾に送られるでしょう。これは気候のみ、簡単に変えられますので、あなたたちが離れた後、あの子は報告のため中央市に戻りました。I guess he can't do that because I guess Luch is on his way to a court, isn't he? こちらに向かっているところです。Cyrus dead? やつは生きていて、私の帰化の名鎖にまで憑依しました。聖火のせいである西洋は死なない。中央市の幕末天石に書かれていたことは本当でしたね。奴は今、力の大部分を失い、恐れるに足りない存在になっています。しかし、奴が存在する限り、その危険性も消えることはない。ですが幸い、獣王氏は西洋を沈黙するための放棄を用意していましたので、直にこの廃墟と化した園林に方針を張り、西洋を封じる予定です。これで先週は今日の一難を乗り越えられたと言えるでしょう。あとのことは獣王氏に任せてください。私は、いえ、私も少し休んだ方がいいかもしれませんね。She's had it rough.私をジンに閉じ込めるなんて、そんなことはさせない。ちくしょう、ちくしょう、ちくしょう、ちくしょう。尻尾も、お前も、あの半眼たちも、いつか。いつかお前たちを八つ裂きにしてやる。骨を噛み砕いて、力を吸い取って、唾のように吐き出してやる。何？もう自分の相棒のことを忘れたの？まあ、すごい。えげつなさで言えば、人間も西洋に劣らないな。
I'm gonna kill alone. 子供？こいつは名詞だから。お前なんかよりはるかに長く生きてるけど。私がここに閉じ込められている限り、こいつの体からは離れない。ハンガンたちがこの体に呪符を張ろうが、人水を塗ろうが構わないけど、獣王子が俗領の命を守ろうとするなら、私にも駆け引きをする余地はある。What tricks did you possibly pull you on now? できることならたくさんあるよ、コマちゃん。だって私は常に存在するんだから。同盟が成立する前から、私は長い長い年月を生きてきた。そして今後同盟が消えたとしても、私は限りない琥珀期を生き続ける。私は待つ。お前たちの気が緩んで、水炎の陣が崩壊する時を。時間と機会は永遠に私の側にある。さようなら、また会おうね。 Hope not。 水炎にいた私たち以外にも、増加航路が壊れた時に行方不明になった西洋がいるの。さて、ここで質問。奴らは今どこにいて、ラフにどんな波紋を投じようとしているでしょうか。獣王子の慌てふためく姿を見るのが楽しみだな。Oh boy. Huh. Oh boy. All right, lady. How you doing? しっぽ。しっぽ。私、こんなことでハンガンって言えるのかな。私がもっと強ければ、尻尾は自分を犠牲にしなくて済んだのに。尻尾がいたせいで、ずっと大変な仕事をしなくちゃいけなくて、苦しくて、何度も何度も、尻尾がいなければよかったのにって思った。でも、ずっと望んでたはずなのに、私今心が空っぽになったみたい。私本当に出来損ないだ。せっかく願いが叶ったのに、ちっとも笑えない。 You might don't die that easily。様が言ってた、西洋は不滅の炎だって。尻尾はきっとどこかにいる。七死人さん、私のことは心配しないで。私は大丈夫だから、気を取り直して任務を続けないとね。そうだ、獣王子がケナイフンさんのお友達のスショウさんを呼んだらしいの。私はしばらくここを離れられないから、代わりに七死人さんからスショウさんに説明してもらえる。お願い、彼女きっと心配してると思うから。 OK、 Let's see how she's doing. Can I?Wait, can I kill the tap? Can I teleport here? I can't. I didn't think I could teleport directly to the docks. Hello, Su Shang. だいたいのことは遺憾でケイちゃんから聞いたよ。よかったら、あんたからも詳しい話を聞かせてもらえない？ Won't you believe it?いろいろ話してくれてありがとう。こんなことになるなんて思ってもみなかった。私も水泳にいたら力になれたのに。そしたらケイちゃんも遺憾に行かなくて済んだかも。ああそうだ、ケイちゃんのことなら心配しないで。あの子病床でもじっとしてないから、多分近いうちに連絡が来ると思う。
さて、私は遺憾に戻ってケイちゃんを見てこようかな。じゃあまたね。That's it. Dancing phantasms. What's this? Dangerous in my heart. Come on, Gui. How you doing? Do you have time right now? Can you meet up in the Fix Stroll Garden? Are you the real Gui? Isn't Gunai supposed to be at the apothecary right now? I don't think you can fool me again, you little Heliobus. Come on, can we have some little trust between us? The heels in your alchemy commission looked me over. Besides a bit of shock and some bruises, I'm totally fine. Well, actually, Hanya, that person invited me for a meeting. Well, why don't you just come to the fixed stroll garden so we can talk in person? Texting is too much of a hassle. Oh boy. Sure. It's over there! I haven't even been over there before! Technically I have, but not in story. Alright. Well. Oh boy. We got more to do. So this is probably gonna be a multi-parter thing. So we'll just see how many parts this is gonna take. Probably 3 or 4. We'll find out. So I hope you enjoyed it, and I will see you in the next part. Later.